Oras madihita saluhuna dihamuama nami inanami ruas nehuria nahuha holongi hami suang songoni nang amanami nanami donga parhobas di huriaon muakkadamang dainang hita saluhuna hata ni debata turpuk di hita di bagasan Arion di hari Jumat tanggal 31 Juli 2020 tolu Musa 10 sia ayat 10 pitu dang jadi hosomammu dongammu di bagasan roham alai ikon marsipai ngot ho tu dongammu asa unang mania dosa ho alai bana. Janganlah engkau membenci saudaramu di dalam hatimu, tetapi engkau harus berterus terang menegur orang sesamamu, dan janganlah engkau mendatangkan dosa kepada dirimu karena dia. Ima sahatna. Change your thoughts and change your world. Ubahlah pikiranmu dan ubahlah duniamu. Demikian ditulis oleh Norman Vincent, seorang pemimpin religius Amerika. Pikiran dan dunia lingkungan kita di mana kita berada saling melengkapi. Pikiran manusia dapat dipengaruhi lingkungan. Dan demikian juga sebaliknya. Dunia atau lingkungan kita dapat dipengaruhi pikiran. Seolah-olah keadaan yang dua ini tidak terpisahkan, bagaikan mobil dan bensin, bagaikan air dan beras. Cara pandang yang positif hasilnya juga pasti menghasilkan yang positif. Dan cara pandang yang negatif hasilnya juga menghasilkan yang negatif. Gunakanlah dan pakailah cara pandang berpikir secara positif dalam segala hal. Firman Tuhan hari ini, janganlah engkau membenci saudaramu di dalam hatimu. Ketika kebencian, kedengkian, iri hati, dan dendam yang tersimpan, apalagi tertimbun dalam hati seseorang, hal itulah yang membuat dirinya kehilangan kebahagiaan, kehilangan sukacita, bahkan hidupnya tidak nyaman. Memelihara kebencian, kedengkian, iri hati, dan dendam dalam hati dan pikiran setiap manusia mengakibatkan perbuatan yang jahat. Bahkan sampai kepada eksekusi kebencian, pertengkaran, perseteruan, perdebatan, bahkan perkelahian yang dapat menghilangkan nyawa. Hal ini tidak boleh terjadi pada diri pengikut Kristus. Kasih
Itulah dasar kehidupan para pengikut Kristus. Kasih itulah ajaran yang sangat mendasar di dalam kitab suci kita, di dalam Alkitab kita. Dari kitab Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru yang terdiri dari 66 buku, semuanya itu dirangkum dengan isi kasih. Sebagaimana Musa menerima hukum Taurat dari Allah di Bukit Sinai. Hukum Taurat yang ke-10 itu dirangkum, yang isinya adalah kasih. Kasih kepada Allah dan kasih kepada sesama. Hukum Taurat pertama sampai dengan hukum Taurat yang keempat, mengasihi Tuhan Allah dari segenap hati dan dari segenap perbuatan kita. Dan hukum Taurat yang kelima sampai dengan hukum Taurat yang ke-10, mengasihi sesama seperti diri sendiri. Itulah yang dapat kita lihat di dalam isi kitab suci kita. Bapak, Ibu, saudara-saudaraku yang terkasih. Sebenarnya di dalam ajaran gereja kita, di dalam ajaran Alkitab kita telah sering mendengarkan kasih. Bahkan khotbah kita minggu yang lalu, di sana dianjurkan supaya kita melakukan kasih terhadap semua orang. Tetapi di sini kita harus sadar, ketika kita melakukan kasih terhadap seseorang, itu bukan keistimewaan kita. Dak kasurungatai molo taulah hope holong ni roha marado pedongan. Tapi itu adalah merupakan kemauan kita. Haulo otta, hauduhotta, mangului parettani Tuhani. Patik nai baru mahulehot Tuhamu, naing mamasiha holongak kamu, songonahu namak kaholongi hamu. Aku memberikan perintah baru kepadamu, supaya engkau saling mengasihi, seperti aku telah mengasihi engkau. Patik ni Tuhanido nataudah. Dalam nabangoloi mangulahon. Holongi kita itu bukan secara kebetulan, tetapi itu dilakukan pada situasi apa dan bagaimanapun, tidak dibatasi waktu dan tempat. Di dalam nats ini, janganlah membenci saudara. Bahkan kita dianjurkan di sini untuk mengingatkan saudara-saudara kita. Ini Bapak Ibu adalah pekerjaan yang sangat berat. Ini bukan pekerjaan yang mudah untuk mengingatkan setiap orang yang bersalah. Boleh-boleh saja kita diserang. Boleh-boleh saja kita disalahkan. Tetapi sebagai pengikut setia Kristus dan firman Tuhan ini mengingatkan kepada kita pada saat ini. Seberat apa, sesulit apapun itu, firman Tuhan hari ini mengajak kita supaya hidup di dalam kasih. Jangan ada kebencian, jangan ada dengki, dendam dan iri hati di dalam hati kita terhadap siapapun. Tetapi kita hidup sesuai dengan perintah Kristus. Kita hidup di dalam kasih. Mari ikutlah Yesus Kristus di dalam setiap perjalanan hidup kita. Amin. Mauliate di ho Tuhan, nunga di pakulingi ho hami marhiti hatam di manogoton. Pargugui hami mangulahoni, asa gabi siulahon holok kami songok konang takas makkaholongi hami. Doi ulaun nami Tuhan, jadadang tarulah hami isiat diri nami.
halai disima pos ni rohanami, iamian hatam monang hatam di bagasan ngolu nami. Bui mai radotan jala ulah honon nami. Paso-paso mahami Tuhan di bagasan ngolu namion. Jala paingot kami totong marhite-hite hatam. Asa di bagasan hatami hami mangulu dohok marparani. Pasu-pasu saluhu nakaruas ni huriam. Naung manopot akasiulaonna. Ali Tuhan hodo pargogo di hami hodo haporusan nami. Tuhodo hami romangido haguguon. Ia ado ngakahamaolon juk ni rohana huadopi hami dan ia dopan ni ruas ni huriam urupi nasida Tuhan. Asabui dihamonakon saluhutna nasahamaolon di bagasan nguluna. Akaruas ni huriam na di bagasan parsahiton na di pature-ture di tongan di bagasna nang na di rumah sakit. Hupasahat tami matutangammu nalabohi nagok huasoi asatu ko na mga labohi o na mga lehok kamalumon marhiti kaubat na pinangan dohot na pinakkena paso-pasom wakana pature-ture na marsahit asa di bagasan habengeton lumobi di bagasan pos ni roha pakirimon maradopoko paso-paso kapak kubasio di tonga-tonga ni huriamon asabui marture mardala denggan gabi hasang apod diho upasahat tami tuho Tuhan pamaret tanami rodi sitiop uhum sitiop keamanan namanangani kesehatan pakai mana sida Tuhan gabi ulam jala pargogoam munasida lahu mangulak kaulane urupi nasida Tuhan lumobi na huadopi hami di partikianon wabah COVID-10 siaon nasai totong mengancam perdalanan di pernguluan nami mabiar hami Tuhan godorok kami di ngulu namion alani wabah koronaon halai pos dorohanami di ho Tuhan tung songo dia peru mangniak kana masa nabu manggorogo tingolu nami sasada hodo haposan nami ajari hami Tuhan lahum addalan ya kapartikianon ajari hami doho saluhu takaruas ni huriam lahum mangului akka arahan protokoler kesehatan nasian pamaretta nami ali Tuhan upasahat tami tuho nang huriam HKBP pakai mahuriamo di tonga-tonga ni bangsa dohot negara namion laho maco arahon barita nauli asang giat taruli saduhut pangisini portion upasahat tami tuho Tuhan dongan nami sahuria na di HKBP Tampan di botohodo Tuhan songo dia paru kilon nasida siala pangorai niak ka penduduk sekitar pangisini luat tumaliang na mga bati nasida na naing marsoba tuho marhite parmingguon di bagasan proses pengurusan pakkatayon sian tonga-tonga ni huriam dohot panggonggomi nami pamaretta nami Tuhan asi roham sai sau malomoni roham pakulingi pamaretta nami Tuhan asa sitong nasida di bagasan holong nasomer dia ibar pangisini bangsoon dilehon rohana laho mangalehon kebebasan dihami laho marsoba martangi yang tuho paso-paso musaluhu parhadadu lumobi paditaresot saya tong mengupayakan na manguluhon dia kaparapoton todim tot di perbadia ima namani roy na mangajari paso-paso saluhu nang ruas ni huria tampan
Asa totong Tuhan di bagasan parsihohoton. Unang adong na sumurut, unang adong na madili. Jala unang adong na markelompok-kelompok. Alay naing di bagasan hasadaun na sida ni rahok ni holongmu. Asa bui jupang. Akka na pinarsita ni rohanami. Na pinarsita ni rohani huriam HKBP tampan hobar tu lomo ni roham. Paso-paso mahami di bagasan Arion rapdohot natoras nami haanggi iboto nami lumobi yakkayanak kon na pinasahakmu diganup keluarga nami be. Paso-paso na sida Tuhan diakka perdalanan ninguluna dohot diakka siudauna. Rapokko mahami di bagasan Arion marhiti anakmu Yesus Kristus mauliate madiho asi roham. Amin. Oras mari kita saluhna